Namo Buddhaya. Jadu Chakma channelot tomare bekkunore patturu turu, tomar mongol kamona ok. Ecche janibonge iyan Hindu sastro oleyo, hintu bisoyan jodaitto sikkamolok jonok age. Rotnangkor nange se somoyot ikko dagat elo. Se dagatto olode hingiri olode te ei Ramayon rosona ok, te hingiri olode te ei Balmiki Rishi nange porichito oye, sen ecche mui tomare sunim. Aja gorong ei video gan, ei hodagani tumi dole mon dinei suniba. Sei Rotnangkor nange dagatto ekdine dagat gotte gotte manujo dhon sompotti ludode ludode ekdine Narod nange ikko rishi. Sei rishibo olode te sei pottanodi jar Rotnangkore, jiyot olode te dagat gore, manujo dhon sompotti ani ludi loi. Ei sot jokkene te lumilogoi jade jade Rotnangkore dekkiyo tare akromon gocche, ta dhon sompotti gani lobatte. Te saide tattun hono dhon sompotti nei, matro ekko tar bottomanik somoyot guitar, hintu sokkene honne bina. Ei se binabo olode tar gottonabot agede matro, hissu nei ar. Te salode, te juni tare do mui juni jibito obostai juni iri donge, tahole do te mo hodani bekkani pass guri dibogoi, bile idikko no jeyo ar. Ta sindi mokke gurinei no jeyo, te dhon sompotti ani ludi pelai. Er porendi Narodore ekko gurinei mari pelebatte ekko gurinei dorilo. Te Narodo hotte, "Rotnangkor, tui hi hobor paj? Je tui manuchunore mari mari je pappani goror, se pappani hi tor mane dol obo? Ba otoba hi iyani hi je pappani tui goror, manuchunore dagat ekko gurinei sona rubo ludi ludi, tenga puje ludi ludi je tui je haman, je pappani orjon goror, se pappani hi bagidar tor poribare agon?" Rotnangkore bojan ekkan sindet pollo. Sindet purinei pori hotte, "Na, mo gorbo manuchchuni olode mor ma bap agon, mo ma bappuni olode mo pappan bag lobatte tara huji tebak, haron mui je dhon sompotti ani hamang tara sini peleyo huji on. Te thik age, tui sale to bap magunottun pijor guri ayo, to mokkottun pijor guri ayoi, ar to porsabagunottun pijor guri ayoi, tara hi to pappani bag lobatte tara hi ready agon na nei, mane tara te na hotte tui dei jebegoi." Sidikke gurinei, "Thik age, mui dei no jemboi, tui more ei gacchot bani tho, mui dei no jemboi." Er porendi te Narodore, se Narod nange rishibore bani thoi tai se gacchot. Er porendi te gorot gelo. Gorot jeinei je prothome pijor gore godi ta mokkottun, "He Badri, tui hi mo pappani bag lobatte tor hi, tui hi ready agoj? Mane mui je pap gorongor, manuchunore dhon sompotti ludongor, tui se pappani bag lobar agoj na nei?" Togon ta mokko olode, "He Somi, tui olode, he Probhu, tui olode je tui dhon sompotti ani iye gorossoi, mui senit bagidar oi parim. Mane mui dugo sugot hintu tore iye guribatte mui hintu iye gocchong, hintu mui to pappani bag loi no parim, haron tui mui tor pottini jokke tui more se ekko gurinei se dhon, ei ekko tui jeni jeni dhon sompotti hamai tor seni kortobbo." Er porendi ta babottun, ta ma daittun pijor gollogoi, ta babottun ar ta mattun pijor gollogoi. He ma ba, mui je etodin manuchunore dagat guri guri dhon sompotti ludi ludi ejongor, tumi hi se pappanotte bhag lobar, bhag loba, se hodagan pijor gorer. Togon se ta bap ma-une hodonne, "He putro, ami tore sigonottun dhori pale puji annei, ek angulle hiyegan di angul guri dei. Tui ikkunu juni amare briddho hale tui juni seba no gorle honna seba guribo? Ami se pappani bagidar oi pattong noi." Sen houdai er porendi se Rotnangkore te bojan sindito purilo. Er porendi hono hoda no holo ar, direct gelo iya Narad Muni idu. Narad Muni idu je udai te hologoi. Bili Narad Muni pijor gorer, "He Rotnangkor, to puribaro manuchun, tor mok po ba to ma dagi, to pappani hi bhag lobatte ready oyon?" "Na, Narad Muni, hono jone mo pappani bhag no lon. Te ikkunu mui ei pappanittun hidikke guri mukto pem?" Thik gurinei Rotnangkore pijor gorer. Te hotte, Narad Muni hotte, "Tui Ram, Ram, Ram gurinei jop gor, tui obossoi mukto pebe." Sidikke gurinei tare upodeschani ekkore holo. Te settun duri te se Rotnangkor nange dagetto te ei Ram Ram gurinei te jobido lagilo. Se porendi te Brahma ajil onei tare bor dilo. Te dhyan gotte gotte olode se Bali nange bil ikko toiri oye. Sittun duri ta nangan Balmiki nange porichito oye. Te upasok, upasika, hello viewers, ortat iyen Hindu dhormo shastro video oleyo, kintu mane iyot jodasto sikkamulok age. Ami je pappani gurir ba ami eto din je nijo mok potte je dhon sompottiyani hammir ortat porishrom gurir, iyeni matro olode ami harottun hiye ami pap bag-o loi no paribong, abar ami bag-o di no paribong. Te je pappani age, je pappani ami guribong ba sorkari sagori gurinei, boi gurinei, jum gurinei, othoba jiguno dik digedi ami je dhon sompottiyani haebong, ba ami daget gurinei ok ba sur gurinei ok, iyeni bekkani je pappani obo, se pappani bekkani amattun buga puribo. Te hajik iya, ortat sangsarik jibonot probes gorle do haje seni gora pore, kintu ei sangsarik moddheyo amattun olode socheton guri thenei tei Buddhore, dhormore, songhore suron guri